Oh, rekaman kah? Dikira foto. Apa ini? Ini, Kak. Semangat! Semangat saja, sudah.